Sanathoi asukthina tachongnabo nangonda phuba wachet kumbana kanba male sidi nungshina adune kari maramgi no baicha Chanthoina nangna dumaina kapaga leiraga akoina nungai gani khanbroba ichan mapi chenthabadi lepte tapna phanek tu semaga wa nganglai ichanna wachet na kaline ai khambada taton tasu phanayam pan khibane Sanathoina adubu kariginoba ichanna maram khangde aina lairik tauringaida changsilaga nanganda hana kalaine aina kudang achombi lilise chairam udanabane school la roige khalubane adubu nakhoiga leiraga nungaigani khalakpadagi laine Sanathoi khangsau sauga lai adumaina bo kanana phunage ta chause yu ngawraga makok chabu do tokhale khara phurasu adu tamthina kana phunage ba mahairoi ama laaga Chanthoi da hairi Chanthoi nang ekhol principal na kahowe Chanthoi na hoi ichan ga Sanathoi ga nungsiga da onsilaga hairi Chanthoi na ayam ta chatlukige nakoi ani engonda amu wari lidawni ko nungsi na hoi chatlo Chanthoi hek chatkibaga ichan amukka hena mapukning nungsi na kablai nungsiga Sanathoi ga ichan gi nakan da famlaga nungsi na ichan adumaina kapnuba Sanathoi na tachongno yu ngawbagi tawgo oiramgani ba ichan na adugi nate Sanathoi na adudi karige nungsi na kari maramgi nangbu hausita maram khangde haida ichan na Chanthoi ta haningdabagi ne mana khangkhradi yambung da soidana pau tamgani Sanathoi na kaigino adude ichan na yambunga aiga mari lene base ta chawna khangaba male nungsi na kaino haidubo khangamoida nangba Sanathoi na kamaina khangdoiba ichan na aisu khangde ta chawna ibu mana pamdaba thabak tawi makha tana tawradi hatokani su haye Sanathoi na ichan nangbu kamai tawdoino nungsi na yambunga ta chawgadi sunya yanaroi adu thina phuna khradudi ichan na numittuda aina nakhoi ani da hairidudi ai kari tawgadabano khangde nungsi na ta chawgi mong hana da kisu khange bera karakani bu ngarang khakta furaga tawloi Sanathoi na as kamai tawni adudi yambungda matam khara pau phongroi si haige ga hairo natradi nang parikya su kusilakte nungsi na Sanathoi na harise pharani yambungna nangbu nungsiradi yarakani soidana Sanathoi na pau phongradana leiradi ta chongna chingnabasu hankiba yai hana dawna amu haisingna loinanaba ichan na ngarang yambunga iga chatminabada ta chongna uhauba natraga ta chawga punba mina uhauramgani ai haujikta khanglae ai su pange Sanathoi na madu pangba pangdaba nabung sathiba leidine khara singba tare ichan na ai yambungda pau phongroi si haibadi ngamoi maga aiga haujiksu toina pau phongnade handak nong nini khara phaunai adubu ngarangdagidi karimata hainatri Sanathoi nungsi yambungna nongmata aibu message tharakte call tawrakte machinna pandre aduga manasu nungtigi tawraktriye masidabu aina karamna pau phongnaroi se hairudoino ani dusu khalai nongdai remba aduk hakna ichanda laksinba nupa nate khanglibani aduna kari haigadabano khangdre Chanthoi di wakhal na manglaga school halai imungdaga changdakhai mangolda famlaga mitta ichanna kappa aduda uraga leire Sanathoi ga nungsigana nongma mahakpu miyoibagi wahai ngangloi khanglibani manglingayda nongdai remba halakpaga khangde nongdai rembasu Chanthoi na manglaga leibaduda kana leigiba Chanthoi na yengliba mityeng lomdaga yengi nongdai na thoi kawbaga tadene Chanthoi gi nakta famlaga masa nomlaga nongdai na thoi Chanthoi na hau nongdai na kaino tawridiba Chanthoi na itay tablap na kaujarakpani nongdai na
Chantoina, Ichando, Nongdairemba, Chantoina, Ichan Giming Palakpada, Karitorabano Kaladuna, Pakatna, Kaidoraba Ichando, Mayam Kape, Nasai School da, Korigino, Noimaram Hangdro, Toy, Kaigina Hageba, Matoai Wana Hangjarakpani, Maduda, Chantoina, Tapna Kumjarai, Itay, Maramdi, Masu Khangde hai, Adubu, Makoi Mabung Ahalduna, Fubagine. Kari, Mabung Ahalna Fubage. Ngaihak Mangi, Nongdairembasu, Mahakna Nisa Sabagi, Fabada, Parina Mabu, Munna Yenkiba, Mahakbu, Usay Halakpada, Parida Utkiba Moong Matau, Amadi, Iroi Loibo Oina, Diwali Numita Funakiba, Ningsing Lai, Adubu Amuksu, Hangjarai, Nongdaina, Kayam Tina Soke, Urak Pronang. Ure Itay. Kayam Tina Fubigeba. As, Itay, Ying Bagangam Deda, Chairam Yam Tahawe, Purasu, Adumaina Fubam Tokte, Makut Masapumba, Adumaina Labor Male, Tang Bada, China Fawi Monda, Sugatli Masado. Mabu Adum the Fubirawa. Kaibuna Itay. Ay Hange. Imung the Changaga, Pamung the Famtai, Adudagi, Parina Mahakbu, Sauba, Yaning the Badukalae, Nongdairem Basu Kangjay, Chantoina, Maram Kangak Trabasu, Parina Ichan Puri Badu, Mahaka Marile Naba, Kanglam Gani, Maduna Trabadi, Maram Naiti Kalai, Mobile of Toklaga, Kol Toge Kanjay, Adubungam Zadre, Long Nahi Taraga, Wakal Moon Kali, Aigi Maram Gidama, Naha, Aisibo, Karambalaina Sarak Lomino, Asuk Yamna. Mibu Otpa, Aibu Otpa, me the Tainavangam Draga, Mara Lajadrabi, Mahaki Mafamda, China Piba, Pop Chain Gadavakaya Marumsu, Aina Mafamda Lonamli, Aye a sing Basakta Masibo, Mana over Fangadra, Kayam Quina, Mabu Kangandana, Laivangam Gade, Maibu Fina Kupsin Bada, Kanaba Karibu Laibage, Maidu Kupnabo Honoriba, Fido Oina. Tumna Sakadava Marere, Mahakna Sumna Waraga, Aina Kangna, Tumina election Batifate. Mobile du Tangatuna, made Pahora E, Aduga, Tare Tara Tokna, Kalaba Matunda, Message Tarami, Nongdaina, Ibe, Ichansu, School Halakpada, Pari Leram Dabadagi, Pamungda, Isai Taraga Hiplibani, Aduna, Message Lakpagi, Notification Tabaga. Mobile du Tangatuna Yenjay, Mahaki Yambung Oirambada, Mapukning Kangnung Amuk Nung Sirakle, Nang Honana, Ichana, Kayhagi Yambung, Hala Iba Message Kuhalak Adu Ubada, Nongdairembadu, Tamoida, Safu Kalaban Nonglaina, Umjilakpaga, Chapmanarami, Moidu, Kanglum Lum Tarakpagum Kalai, Nongdaina, Kaidorigi Nangba, Hippie Yambung, Kai Ticharage. School Halakpagi, Asum Nahanglakpagi, Message Parubadagi, Ichan Gimiludagi, Pirang Senta Bahaurai, Kem Chade, Karige, Chaning de, Adugine, Chaning de Haraga, Hecta Yabrane, Kai no Kora Asilo, Chaning the Tobane Yambu, Chada Vero, Ain Hashini, Chage, Nihak Leraga, Nangta Sona Fubra, Ichan. Kari Kungani Kalingay, Nongdairembana, Message Amasu Thazilai. Puinatra. Karigino. Kangna Hanglak Libani, Ichana di Kangjabanate, Aduna, Laito Oga Komi, Lairik Padaba, Adugi, Nongdairembana Amukam Dori, Ichana Mahak Nungai Kiroi Kana, Semjilaga Kumlak Liba, Paukumdu Pabada, Kapnok Tauze, Nangbu. Paba Kaidoge Paraduni Yambong Lairik Pabadi, Lepayade Hoy Yambong Nangbu, Wabra Wadi Yambong Warasu, Wabayar Wadrido, Parabane Nangidamak, Yambung Hingli, Wabayadeko Ichan, Nongdairembagi Wahida, Amukehena, Mapukning Nungshibe Henjilai, Kapaga, Makol Tokini Kanduna,
machin mensinjay. Yambung, kaidorage hairo, yambung leidisidi. Asumna, matam chupada haibiyu ko? Angawbi, aise, nang kaktagi yambung ne. Nang buhay na senadana, kanana senagani. Pare, ado nang kay kaino sasilaga, othajaro ko. Yambung. Hairaga mobile yenglaga laigano. Ichan makhatana message hanbagi mahutta kaplaga laijay. Nongdai rembasu ichan na kaplibadu mangonda China faubagum mitche na usilaga China khangjay. Ichan kaplambadagi mapi taithoklaga phamungdagi haugatuna charawanaba chaksang tamna changki. Ichan na kapalep-khibaga nongdai rembasu mit usilambadu pangthoklaga Mangolda thorai. Adudagi Yanakada thorakpada mamana phone wari sanaduna laiba urai. Madu hek urubadagi nongdai remba I khangai haigalakle. Phingna sumangda kumtharaklaga bullet thaudоклага thoki. Nongdai rembagi wakhal honglakpa mikup khuding kusumna ayet apan oiduna lairi. Karamba matamda mama macha yanaraga mahausagum harauna lairakani tamba ngamdrabani. Laiminaba fangdabasu kanahana khangani. Numit asi asumna haukhre. Mathangi numita nungsina kayam pharak tage haibada school chatpani haina thoraklaga thoibagi gari maningda naplaga koibo aina chatkhi. Masada kemta na chungbida mina uraga kari khangani khotkani khanbiba nate. Inkhalakwa matamgi hauna sani asoiba yaudrikhai tingki laikhidaba matamni. Thoibana Nangbu fido mo hongdouda. Nungsina, kaide hongdoktoiba aide. Thoibana, lairaga loire. Nungsina, laini nang, hey, aina nangi natung inaragane, koiba yare ikaina henjilakano. Jutchada bathak pangthokaiga khalaba. Nangne, nangakto laithatlagane, mongsong amada lansilaga thaname, nasana khangjo. Thoibana, aibu nongonda kari akaiba kari henba wa haikrageba ha. Nungsina, phi hongdo okaina, adu natari wa ire leitona. Thoibana, kari nungi haijarubana, adudi kari chaseba. Nungsina, hoi, chaba ngamoy, pamthanaba hapchilaga amuk khudong chaba lagdoira. Thoiba makok holaga, mathwai propok hek chakna hairai. Karino, kira wangak tangang liduba. Adumba thabak tudi, maral laiba sangga chawa mina tawnaba thabakne. Ai kayam sel paiba macha masu oidana, adugma wakhal khandoina. Nungsina, sel paidasu nang sunupani ne. Thoibana, adaidi nang. Nungsi makhwang ka metlaga, adaidi kay dogdoiba. Kaisu tawroiba nangba. Nasaktuga nathamoy sengba yengthokpanida. Nangse angang ni haijabai wane yam singe. Haujikan chatnabi yam khange. Class 12 tamaba ina adum pangsilaga laiba yabra. Mathang sahidaidi ne aikhoi sune right to vote kaido ha. Laingak sembada ne aikhoi gisu hak laira adoini ne. Adumba waridi sanarose ibani nungsinabagi koiba lakpo natro. Chase thakse su nangna yadre. Adu oidi tongo sinba thungna koithau thoraga loire. Right to drive the netlaga. Adu neba aina right to passenger da tongtharage. Yareda mirol yam ngangu su fate. Kaino English nganglaga lari heba saine Manipur dadi. Nawa laude aidi sunga nganglakte ngang sunga ngoi. Nanglam chaloidra. Chalasu aidi mine aga pugane. Korea Japan China dadi makhoidine English marol sunga ngangdabane. Achauba laiba khudingi mi tinba mafamdasu makhoidi masagi marol adum ngangbane. Mitau sungdam tamdrine. British na hek ningkha tamba pirambadagi makhoidi kanna honaraga British dagi hengadi khalaga honabadagi malemda namthabada waraba laiba oiraklibase karidagino. Dathoiba nang manunga yawramdana ko. Phagi ta thorakano nungsi malemda mi khwai suba laiba oiraga Hindi lon yokhatpagi mahutta English semdoga English kaina ha laidaine maitai masagidi anchor oibada English ka chinpha puraga lonbada ha haijaise aduboba hek hobadagi loiba fawba maitelonda ngangba ngamba anchor amda thoro thoibena mapunsi chupa chaba konagadaba selfie thokani nangdi kaida selfie doiba kidney ani pali heart yauri ahum sida yonbada crore yankhai humphudi paidoine tha nate hagiroba aina kanaga lehodoiba
Nang suba wari gi wani aina sikraga nang na ibu ningsinglaga kapiram doise sora numit faudang ne adudagi kok hana kautokhrani ngaksam amu khut ani amu khong ani amu adudagi pungkhau kautokhrani oima adudagi nang na topu nupaga leihaudoiba sungam ngamaro ai khangedana masak asiga nungsibiriba chase tongo nang na ai ngamise wakhal fabagini khangedana aigi kokta khaliba wakhal se yam sathina fabane aishu da thoibana sauroi khanbagi oina jaba khangedana lao jase makhoi ani lakminabada nupa mari manga guli chaba hor kapa tauribadu nungsina urai maduda nungsina da thoiba asida nupa mari manga taurise hor kapiba male thoibana yengunu ko nang ngawkanu nungsidi thoibana yengunu hairabasu munna adum yengi sum yengbada nongdairembasu yawba urai maduda isumdu araibida sukchillaga sauningna hanki hek mayum yawbaga nungsina sanathoida call tawi sanathoina kaino school ka laksude nungsina nuina pa tawbagi engonda wa amata ngalakano sanathoina kaidorage aina nungsina mi hatkani ai tasong isan phurida matik chai ayoresu phugani sanathoina kaino nang school lepaga tasong isan phubagi maram thigalira ba nungsina langano engonda wa ngalakano nangsu khamba yadabi ichanda amu call tawrai ichansu adum harau harau pairai ichanna nupi kaidoba yawge school ga laktrade nungsina nawasena basatloiba ichanna nangi nawasena basatpa nataba aigi iwasena basatliba nungsina hoi nang aigi khuta soidana sigani conference thadorai hek conference thadorakpaga sanathoina nateba kaigino nang isau adukana langiduba aikhoi noida thoibada kemta haijade ko ichanna aishu haidebo adudi aduga kaigino ba engonda khaktoro hairaga nangonda sukhanaba haurairaba sanathoina hauraine mawani singaine nungsina ani wanga kano ai mi haninge mi hatkani chanthoi su call tawgani aina ma hatkani aina sanathoina kaige maram taktana ma amba tawkhino nangna sauridugi maram hana haikhoba ichanna adune chanthoi hatpadu kona halo nungsi saungmanbagi kapthorakle maduda sanathoiga ichanga kaidaurabano khali ichanna nungsi kaidaurage nang kapiro aikhoi lake sanathoina adune nangna kana nungai tadi lake kaigino kapiduba nungsina mabuk sengdaba marup dinaraga mahakna mabuk asukluri se karigino ichanna nate chanthoi nangi patana ba kari toro mageba sanathoina adune kari toro mageba nungsina aigi patana banate ichangi pusi mangna basili di mana icanga sanathoiga kok ngausilakle ichanna kaige sanathoina ichangi mangna ba nungsina madi yuma wata dalai minari bani loina khang bani adu karisu haidaba ekhoina kapase mana kapaga mana dro ichanna waraga mana harau ka droba sanathoina kaidaurage ba nangna nganglise yambung nongdairem bagi maramda karigumba khara thengnarangani ai khange ichandi tuminna nungsina hairakpa tagadabagi ngairi nungsi thawai sokna kaplaga hairi aigi misina yambung nongdairem mana kaptuna leithokre chanthoiga ichangadi leitadre kaidaurabano haina ichanna khalisina nupi atopa koibagi wakhalda puribani ichanna nungsi yambung kaidabu uraina kaptabi hayo ai pakhatleba nungsina number 4 kapaga guli jaba ure sanathoina kari ichandi karisu hairakte lon thoktabi amagum manglaga laiki nungsina ichan sanathoina su ichan nungsina chanthoi su call tawge aduga ai mabu thina ngangani sanathoina ayoina tawge mabuk sengdaba thajaba manghanba marum mapang tinaraga nungsina tasongna yadabagi maram masigi oiramgani aikhoina pangbadagi aikhoina khangdabane tasongda sapham thokte ichanna sanathoi nungsi nakhoi ani ai kainom ta haijage ba nungsina
Karino hairo nang khudakta maga toknagadabani Sana thoina nupa mathandara nupa gi nupa ngaktani Ichanna noi ani saurabasu chanthoi dadi call tawgano ngang ba chai ba tawge hairabasu sakunaraga ingna tamna hainase masi dadi nakoi anina aigi dama khanbiraga yabiyo kappaga call kakthakhi nungsina Ichan mobile du tampak thamlaga pena kapjare ningba khwaidagi kaiba mikup haibadu ngasina oirare naujari bi mahaki thamoida haifam khangdaba khanfam khangdaba awaba saitheng amana naithek pirakpagum hakchang kaya sinba thungna chak therakle Ichanna call kakraba matungda sana thoina hairei sana thoina nungsiya ibani suping mankre khara taptharaga hairamasu nungsidi hanba laite masadu sauningbana mathong maram ama khangrabani nungsina kari fiman bana mawa laude aina kai daro kengo chanthoi su khangani nongdairem badu su khangani aina kari ngam bage khangani thangaroi matagum sana thoina sauning bagidi aidi isa se laifam safam khangrabane khangna ba horak badu su aina haibane haisina loina sena adum yeng bada sune jingna ba pokbane yambum se nungsina kari gi yambum no nongdairem ba kawgodawni mangona thagolon hapagi kana balaite sana thoina adubu ichandubu kari oiramdoino ba nangsu amta khalaga yengoba ngarang tasu tasongna phubi da ngairi nangna adu amu taha sauna haijiluridubu kari ginoba aisu hektane saugat badu da yauksile nungsina masu khangsano sana thoina phatanung da thodi kamdauba nungsina mawalaude magi phanaba natro aikhoina hairise sana thoina adubu ba nungsi ichanna nongdairem basa yam nungsibane nungsina nungsibana chaba yabroba mana ibu warau gudaba lairabasune mahaki dama aida thoibaga kainau hai sungam gani mahakna nongdairem ba kaina gani bu hairabadine aisu da thoibaga kaina gani sana thoina nungsina nisa sadaba nupada laibada fawo nupi kya ma yengba ngamdaba yawe aduga mangonda lairaga kamai nuwaidono ba ichanna mahaki dama asukui basa kana amata hana yengatraga mana dumane ka tawba aina hairisini nongdairem ba ichanna kaina hanabane aina singani sana thoina adubudi aikhoi ani ngamdaba yabroba nungsina aidine adu ada kenta khangde sana thoina saurano hayeng phawdi yengkise ichangi khalaga nungsina hayeng enu tarok landi yengo phone du fat kak thali aduga sorga chauna holaga lei nungsina khangoi daga nakhoi ne chanthoi nang su khangni wa ngang dabi lon naron na buk seng daba makhut ani du lakchakhibagi makhut ani du kanna paisinai maya su siksinai mit khujilaga nongdairem bana tawriba mawong du mitta urai sana thoisu manglaga famli mahaksu kanna sauri bani sana thoina nupa ma oibagi yu thakba nataba guli chaba number 4 kapa matin yosilaga nakanda laiba ising bottle du lamaga maya da haijili adubu thakchindabi makhajai du pomthok laga lei nungsina sauba amadi tamakpa singdu ningsing lubada umliba isingdu kamthok laga haijai sana thoina asuk yam thawai chakpasibo khangoida chanthoisu nongdairem basu khangoida nakhoi animak na manaraga minamba ichangi thamoida takhum asuk chawba ma tahanba mahakpu hanba mahakpu kaphanba aikhoida kaphanba ga chapmane madugi mai nakhoina fangdawni hekta saubada loire adubu ichandi hamungduda chakna kappaga leiri kari tawgani khanfam khangdre mobile du paikhatlaga nongdairem bada call tawsira khanjai adubu mobile adu amuk nakanda phat thamaga chakna machin mensilaga lona amuksu kapjai ahing chupa ichan ningsinglaga kappaga lei mabungna mabu furiba asisu nongdairem baga khangna bagini aduga sana thoiga nungsigana sauriba asisu nongdairem baga khangna bagini mahak kari tawdoino khanbada mikup amata tumthaba yaramdre ahing asidi ichangi thamoida masak udaba mairi amana maiwaiduna chaklare muthatnaba hona jagadabasu saudaba mairi oina thauna leitre nungsibagi mahau tanglunu mahau tangba haurabadi chana manadaba mahau lising thorakani akhaba athumba ayakpa asaba achamba tangbada tokhai na thorakani khenaba mahau maya maraktagi
ख्वाइदगी साथीबा महाव अमा हाइरगदी हुगा मानबा महाव असिनी महाव असिना मियोइबा कयागी पुंसिबो बिखमनहली ngauna fainanahali amadi laibak faba kaya amana nungsi hugi mahawdagi hinghauba amadi ngahawdaduna lamjimbinaba misak ama thengnaraga mikok thongba oikiba yaudaba sunate ichangi punsida tangba fangliba nungsibagi mahaw asina ichangi punsi kari ohelakani karamba lambida lamjingbigadawri tamba ngamdre